czasami, jak się zdarzy jakaś nieprawidłowość, to co miało miejsce ostatnio, kiedy mam ogromny żal do naszych mediów, ogromny żal, bo rozdmuchanie rzeczy, których się nie sprawdzi i podaje się w świat, w całą Polskę, rzeczy, które są nieprawdziwe, to jest bardzo przykre, to jest nie w porządku. To jest rzecz, która godzi we wszystkich nas, we wszystkich. To godzi w dobre imię szpitala, w dobre imię powiatu, w dobre imię tych wszystkich, którzy ciężko pracują, aby ten szpital był taki, jaki jest. I nie wolno takich rzeczy robić. To trzeba najpierw sprawdzić, a nie podawać kłamstwa. I tu wyrażam to, panie słyszą, wyrażam to jasnie i byłam oburzona i po tych kontrolach, po sprawdzeniu, kiedy otrzymałam od pana wojewody cały raport kontroli i to zupełnie inaczej wyglądało, no to jeszcze raz mówię, takich rzeczy nie wolno robić. Godzimy sami w siebie, bo to godzimy w nasze miejsce, w nasz powiat, w nasze środowisko. Trzeba się czasami zastanowić. I